Hello, don marli, kadokave aphanta kardom pajirlo neli pen. Non neli dambomlo jo. Nalo pulo tangte lake KAT News atumlo, KAT News channel atumlo, lasi mate chihut chipur aphan alanglitum neliphan nanghanglo, lasi neli kai alamo kachiniji aning kehang atum anta me ladak Humri Amon, alanglitum KAT Colors pu along abangsi upload po labangso alam arjan ke, lasi hadak Humri Amon neli YouTube platform along kevang cheng lapen YouTuber keman cheng lapen video keselam ko-ansi kesung ma lapen YouTube keklem pen akaprek asai kopine klemlang ma pu pen chenglok ason ason, neli kai alamo kachiniji aning kehang atum an ke ladak Humri Amon neli lapen ke kopi pusi dubbing video mate Karbi funny video le neli selam rong ma lapuson aphuthak kami nanglitum chinipo. Lasi lason ates ason ason kaprek kaprek nanglitum hadak kachini dam aphan Humri Amon nelitum dambomlo ya, nanglang bomlo ko. Lapen ongdung atum ke neli rong tame kachini dolang, ajahak nangtin East asor bon, adang nangtin West asor bon pu nangtin dolang, lasi neli rong binong konat mata chinipo nanglitum. Lapen kachoro kangtung KAT News atum aphan neliphan lapuson apor keme mate avarsai keme nangkepek apot alanglitum achopha apot chorolo alanglitum aphan. Non abangke dak gari yang sudah saya kono ya. Kono ke thai dang te ke bar ko. Tanglo yo, thai danglo, kedam depo. Full ling pute, tangka duk si kam lo. Tamo dei ho nanglang bom. Sang lu bom lo. Non abangke dak KAT News studio mate office along tame lelo yo. Lapu ke jo camera fitting longlo. Mehai tame dolo. Lapu karte tame dolo. Lapen yo, Nirani yo. Hai. Yo, na Nirani aphan senap pipo. Lasi lapu nanglang bom mo. Pangcheng mante. Pangcheng, pangcheng. Non abangke chihut chiput adim tame kepangcheng thupo lapen. Yo, Nirani tame jese kelo, Nirani han arti po, ne video lang ma langle ni nangle. Lang na. Kelanglo puthe di, ingnek ne on-elo. Ode setame ingnek lo, internet setame. Jo, nini tame, ne video langlang ta. Choro lo la, KAT News abitung do-an aphan tame, neliphan na leo, lapu lo yo, jake. Pusi dolo yo. To, choro lo, KAT News abitung do-an tame neliphan lapuson avarsai nangpipon, pen achopha pon alanglitum aphan choro parpiklo neli pen tame. Tanglo guys, non abangke kedamlo yo. Doctor tame tanglo, kedamlo non abangke. Yo, meeting tanglo. Hello, don marli, non abangke chihut chiput mate tokso ajai mek tame tang-etlo, non dambomlo. Tokso ajai mek tame tang-etlo, non dambomlo. Lasi kosonson ma ne kai alamo chini ingtungduk ma kachiniji aning kehang atum an ke la KAT Colors along le Humri damnon. KAT News atum si patir pilo isipet lo. KAT News abongso mate KAT News arolo hala ke bang KAT Colors ada pale, nanglitum Humri damnon. Lasi kopi pima neli klembom lapen neli rong pen chenglok tame nanglitum chini dampo. Tangte pini video bang elan lo.